In vacanza. No, non l'ho letta sta cosa. L'ho letta anch'io che... Ma stava sull'ultimo Corriere? Quelli della sera, di là. Ma sull'ultimo? Io non ho letto due pagine. Benché ti vada, soprattutto degli strani che danno, mi sputo il finire. Sì, sono felice.